Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malombil. Batang berita ngalih hari tu, Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB Malaysia megai pengawa ke besai nentuka pengelantang pengidup rayat di menua pesisir. Menteri ba opis menteri tu Dato Sri Mahdzir Khalid madah dikena bejadika pekara nya bisi tiga batang pekara deka dikemeratka iya nya perengkaguna, pelajar enggau sosio-ekonomi. Kesejahteraan rakyat itu boleh dibahagikan kepada tiga perkara. Yang pertama, yang berkaitan dengan prasarana rakyat, kemudahan infrastruktur rakyat. Keduanya adalah yang bersangkut dengan pendidikan, bersangkut dengan pelajaran. Yang ketiga datanglah hari ini, yang berkaitan dengan sosioekonomi dan keusahawanan. Iya bejaku munyi nya maya bejadika pengerami nutup Mini Karnival Usahawan Desa KUD Limbang 2022 di Kompleks Lumba Limbang kena hari Minggu tu tadi. Maya nya mega Dato Sri Mahdzir meri jaku pengaga ati ngagai rakyat Limbang ke udah nyukung pemujur Mini KUD Limbang 2022. Dan untuk untuk KUD ni hari ini saya dipahamkanlah, saya dipahamkan jualan daripada lebih pertamanya lebih kurang 30,000 pengunjung dalam masa tiga hari ini berkunjung ke apa nama gerai-gerai, kedai-kedai dan jualan lebih kutipannya lebih daripada 400,000 ringgit. Dan sepanjang dua hari ini dan karnival ini berlangsung ada ada business matching, ada business matching mencecah hampir 1.1 juta ringgit. Syabas saya ucapkan dan tahniah kepada penganjur. Ba pengerami nya, Dato Sri Mahdzir Khalid mega muji pengelandik Premier Sarawak ngatur pemansang di negeri tu. Ko iya ba opis menteri iya sidak nitih tusun atur program pemansang ke digaga Perintah Sarawak. Tapi kami akan membuat program itu ikut apa yang telah disusun di negeri Sarawak. Jadi masuk saja dalam itu, jalan ini di mana? Okey, ini jalan sudah dibikin. Ini dibikin oleh kerajaan negeri. Sambungannya ada lagi 25 km. Okey, Menteri Luar Bandar, kamu ambil yang 25 km. Kita ikut yang itu. Jadi susunan itu lebih baik dan kaedah itu adalah kaedah yang terbaik, sambungan antara kolaborasi antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sarawak, tuan-tuan dan puan-puan. Dulu hari nya bejaku iya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah ke Perintah Sarawak cakah nentu ke rakyat menua pesisir nyengkaum di Pelilih Limbang dibantu ba perkara dagang. Tok kok ia bakal nyedia ke alai endur sidak berdagang. Untuk meningkatkan lagi bidang keusahaan, kita membantu untuk mewujudkan premis-premis, ya. Misalnya di Limbang ini, kita rancang untuk melaksanakan estet perindustrian di Limbang. Malahan kita juga akan laksanakan di beberapa tempat anjung usahawan kita yang akan menempatkan usahawan-usahawan kita supaya mereka dapat terlibat dari segi memproses dan untuk memperluaskan lagi pemasaran produk-produk mereka. Kita juga mempunyai program-program untuk latihan, membantu dari segi pemasaran. Sebab itu Kelimpah hari nya, Dato' Amar Awang Tengah madah ke Perintah Sarawak udah numbuh ke Opis Dagang enggau Dagang Temuai Sarawak Singapura STATOS di Singapura lalu merambut dekat numbuh ke Opis ke sebakat di Brunei enggau Indonesia bertuju nyaup orang dagang Sarawak nyual produk sidak ngagai dua buah menuanya. Ini ialah untuk membantu para usahawan kita walau di mana kita berada, di bandar ke, di pinggir bandar ke, di desa ke, di pesisiran ke, di pendalaman ke, dengan kemudahan-kemudahan seperti itu kita akan dapat memperluaskan lagi. Pasaran produk-produk. Berita udah tu, program We United in Health ke diatur beserimbai Hari Orang Tuai Renggat Sarawak udah dipasuk ke Malaysia Book of Records bepun hari pemujur ngatur programnya ke digulu pemadu mayuh penyerta orang tuai. Programnya ke digulu 3,757 penyertanya diatur sertai ba 12 sitak di Sarawak. Menteri Pemansang Raban Induk Nembiak Miat Ngau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah ngau nyak ngenatai ke jaku temegah ati ngagai Opis Mengintu Mensia Mayuh ngau Opis Menteri Raban Nembiak ngau Lumba ke ngatur program senam robiknya. Yang ngau nyak madah, Opis Menteri ia ngemerat ke perkara bekawal orang tuai ti nentu ke pengelikun penghidup rabannya. 13 pusat aktiviti warga emas, 14 pusat perkhidmatan warga emas dan saya percaya ada lagi yang perlu ditubuhkan dan inilah yang perlu kita minta ya daripada kerajaan persekutuan supaya kita dapat tambah bilangan iaitu PAWE kita, pusat aktiviti warga emas. Yang PPW ini this is state funded within our control dan kita juga ya mahu ianya ditambah supaya lebih banyak disebabkan keadaan geografi kita di Sarawak ini. Mungkin kita mula di sikit tempat ada warga emas yang lain yang jauh daripada PAWE tersebut ya sik dapat menggunakan fasiliti sebab jauh. Jadi dengan itu kita perlu melihat keperluan untuk menambah PAWE dan juga PPWE bagi iaitu menyediakan tempat warga emas kita untuk berkumpul mengadakan aktiviti. Ia berjaku menyinya maya pengerami nyambut Hari Orang Tuai Renggat Sarawak di Berambai Kejaku Daya Tahan dan Sumbangan Warga Emas di Bintulu Empai Lama tu tadi. Yang ngonyak ngarap ke pengerami tahun tu oleh nerenak ke ulah sayau ke orang tuai bak semua tikas umur. Agi berita bekawal engau pengeraminya di Betuang urang 200 mensia mayu datai ngericah pengerami nyambut Hari Orang Tuai Sitak Betuang ke diatur ba upis residen sitaknya. Pengeraminya dipenyadi ke Sapit Menteri Raban Nembiak, Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang ke Mega Kaban Kunsi Negeri Adun Layar, Dato' Gerald Rentap Jabu. Mayanya ia madah ke pengerami serak tu belak disempulang ngau pengawak nanam pun kayu di seririh ngau pengeransing perintah ngemerat ke program Ngintu Rampak Menua. Nangkan pengeraminya, Dato' Gerald belak dipebasa berjadikan untuk program Prihatin Belia Kampung Melayu Betong di Dewan Al-Husna Masjid Jamek Betong. Bisi 38 ikut penyerta nembiak pom 5 hari Kampung Melayu Betong kedeka ngambil perasa sijil pelajaran Malaysia SPM datai bak programnya. Sidang megah nerima pemerik tablet hari Komiti Pemansang Pelajar N36 Layar. Dato' Gerald ngarap ke pemeriknya oleh dikena ngau manah tipulai ke penguntung ngagai pelajar cara digital sida. Muak kelemai Dato' Gerald bersingabas dua itik projek di Betong. Keterubahya datang ngabas projek jalan ngelawak rumah panjai Skuyat lama, alai projeknya datang dari belanja Upis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB lalu dipejalaika Upis Parit Ngau Entali Air Sitak Betuang. Jalai 1.5 kilometernya nya di Jalai Muntang ngelawak rumah panjainya. Udahnya ia megang ngabas projek jematan gantung di Lawiang Padeh. Projek Transformation Menua Pesisir RTP Adun Layarnya dipejalai ke Upis Kerja Raya JKR Sitak Betuang. Tajak projek kala napi penangguh sepeda tu, tang dia tu projeknya mujur ditembuka. Agik nampung isi berita, Sekretari Mendam Upis Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Baglen Mangik udah dicirinya disapit Sekretari Perintah Sarawak Pengatur ke Baru. Datuk Baglen Mangik nyilih Datuk Ik Pahon Joy ke dia tu pincin gawa udah ke lebih 40 tahun jadi pengerja pengawak Perintah Sarawak. Pengerami nyuak ke pangkuk pengawaknya diatur ba Upis Sekretari Perintah Sarawak Kuching kena hari Satu. Pengawaknya yang dikumen nerima pangkuk pengawak di kemata ke Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki. Datuk Seri Muhammad Abu Bakar nangkannya berterima kasih ngagai Datuk Ik Pahon lalu ngarap ke Datuk Baklen oleh nanduk pemujur sebedau tu. Datuk Ik Pahon megak bak jaku ia meri terima kasih ngagai kerjasama ngau suku ngagai ia sekumbang mangkuk pengawaknya kenyau hari tahun 2019. Nak kata dulu edisi ngalih hari bergulai ngau aku Matthew Malumbil. Berita kesilik lagi tau dipedak nengah semua laman media UKAS yang kaum berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang ke amat.